Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Паян эпир яланхиллех иртсе пыракан эрнери паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Эрне пуҫламӑшӗнчи тунтикунхи чи пӗрремӗш хыпар пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче иртнӗ президент суйлавӗ. Ӑна уҫҫӑн та тӗрӗс-тӗкел йӗркелес тесе патшалӑх тытӑмӗсем те, халӑх хастарӗсем те вышкайсӑр пысӑк ӗҫ туса ирттерчӗҫ. Пирӗн телекурав та кандидатсене тата партисене эфир вӑхӑчӗ уйӑрса пачӗ. Сасӑлав кунӗнче те пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗсем кунӗпех хуласемпе ялсенчи суйлав участокӗсенче ӗҫлерӗҫ. Куракансене хыпарсемпе паллаштарсах тӑчӗҫ. Хӑш-пӗр самантсене йӗркипе аса илер-ха. Канмалли куна пӑхмасӑрах Етӗрнере пурӑнакансем ир-ирех суйлав участокӗсене пыма тытӑнчӗҫ. Хулара пурӗ тӑватӑ участок ӗҫлет. Кунта пур ӗҫе те саккуна пӑхӑнса йӗркеленӗ. Йӗри-тавра йӗрке хуралҫисем тӑраҫҫӗ. Видеосӑнав камерисене те вырнаҫтарнӑ. Етӗрнери агротехникумра ӑс пухакан Егор Карпов нумаях пулмасть 18 ҫул тултарнӑ. Суйлава пӗр иккӗленмесӗрех хутшӑннӑ вӑл. Ҫак утӑма пурин те тумалла тесе шутлать. Ку тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ Василий Казанбаев та пӗрремӗш хут техникумра вӗреннӗ чухне сасӑланӑ. Унтанпа пӗр суйлава та сиктермен вӑл. Эп шутлатӑп, пур ҫын та 18 ҫултан пуҫласа хутшӑнма кирлӗ выборта. Сасӑлава Етӗрнере тӗпленнӗ Клавдия Сидорова та уява кайнӑ пекех тулли кӑмӑлпа, савӑк туйӑмпа пынӑ. Иртнине асра тытса, хальхине хакласа пурӑнать вӑл. Пуласлӑха та шанӑҫпа пӑхать. Эп хам ҫӳресе тоже агитировать туса хамӑр урампа. Икӗ-виҫ раз та ҫӳресе пӗтӗмпе агитировать туса, чтобы кашни хӑйӗн хӑйсен килмелле, чтобы пусмалла, и чтобы ҫак пурнӑҫра лайӑх пурӑнмалла пултӑр тесе. Хамӑр пуласлӑх хамӑр алӑра пулнине асра тытса Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов та Етӗрнери участока сасӑлама ҫитрӗ. Пӗрлехи сасӑлав кунӗ кашни ҫыншӑн тата пӗтӗм ҫӗршывшӑн пӗлтерӗшлӗ пулнине, яваплӑ ӗҫе пурин те хутшӑнмаллине палӑртрӗ вӑл. Пӗтӗмӗшле илсен Етӗрнере суйлав лӑпкӑ иртнӗ. Кунта пурӑнакан халӑхӑн 80 проценчӗ сасӑлава хутшӑннӑ. Пӗлтерӗшлӗ ӗҫе чи хастар хутшӑнакансен йышне вара улатӑрсем лекнӗ. Кунта суйлавҫӑсен 90 ытла проценчӗ хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Ҫӗмӗрлесемпе Канашсен кӑтартӑвӗсем вара чылай пӗчӗкрех – 62 процент. Тӗрлӗ сӑлтава пула суйлав участокӗсене ҫитеймен хӑшӗ-пӗрисем килӗсенчех юлнӑ. Ҫӗмӗрлери хӑш-пӗр районта пурӑнакансем валли тӳлевсӗр автобус яни те сасӑлавҫӑсен йышне ӳстереймен. Сӑмах май, ял-хулари суйлав участокӗсенчи лару-тӑрӑва йӗрке хуралҫисемпе операторсем сӑнасах тӑнӑ. Вӗсене волонтерсем те пулӑшнӑ. Пӗтӗмпе ҫак пӗлтерӗшлӗ кун республикӑра 1177 сасӑлав вырӑнӗ ӗҫлерӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев. Шупашкарти Хусанкай ячӗпе хисепленекен культура керменӗнче вырнаҫнӑ 1802-мӗш сасӑлав лапамне вӑл мӑшӑрӗпе тата ывӑлӗпе килсе ҫитрӗ. Паян кӑмӑл-туйӑм манӑн та лайӑх, Чӑваш Республики суйлавҫисен те лайӑх. Шанса тӑратпӑр, суйлав кунӗ паянхи куна пысӑк уяв пек иртсе каять. Пурте хӑйсен кӑмӑл туйӑмне туйса, суйлава кайса пирӗн юратнӑ Раҫҫей Федерацишӗн, Раҫҫей Федераци пуласлӑхшӗн сасӑлаҫҫӗ тесе эпӗ шанса тӑратӑп. Сасӑлав уҫӑ та саккунлӑ ирттӗр тесе патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе пӗрлех общество организацийӗсемпе юхӑмӗсен хастарӗсем те ҫирӗп тӗрӗслерӗҫ. Чӑваш Енри общество палатинче суйлав мӗнле иртнине сӑнакан центр суйлав участокӗсем хупӑничченех ӗҫлерӗҫ. 20 сехетре вара Пӗтӗм Раҫҫейре суйлав участокӗсем хупӑнчӗҫ. Комисси пайташӗсем пӗр тӑхтаса тӑмасӑр шутлав ӗҫне пуҫӑнчӗҫ. Ҫак самантра эпир Шупашкарти 1938-мӗш суйлав участокӗнче чи яваплӑ тапхӑр еплерех иртнине сӑнарӑмӑр. Улттӑмӗш шкулта суйлав ӗҫлениччен вунӑ минут юлсан бюллетеньсене шутлакан техника кун пирки сасӑпах пӗлтерчӗ. Ун хыҫҫӑн тата тепӗр ҫын сасӑлама ӗлкӗрчӗ. Суйлав участокӗ хупӑнсанах комисси членӗсем усӑ курман бюллетеньсене пӑрахӑҫа кӑлараҫҫӗ. Вӗсене аялти сулахай кӗтесне касса пӑсаҫҫӗ. Унтан вара килте сасӑланисен бюллетенӗсене КОИБа яраҫҫӗ. 21 сехет те 30 минутра ҫеҫ пур сасӑ пирки хыпар илеҫҫӗ. Пуринчен ытларах ҫак участокра Владимир Путиншӑн сасӑланӑ 74 процент ҫурӑ. Ман шутпа, Раҫҫей пуласлӑхӗ, ун вӑйӗ ҫакӑнта, халӑх пӗрле пулнинче. Паллах ӗнтӗ, Владимир Владимирович ҫӗнтерни вӑл пирӗн ҫӗнтерӳ. Мӗншӗн тесессӗн эпир ӑна шанни, вӑл ҫак шанӑҫа хӑйӗн ҫине илсе малалла Раҫҫей ҫӗршывне аталанма пулӑшни. Эп шаннӑ тӑрӑх, ӑнланнӑ тӑрӑх, малашлӑх питӗ пур. Ун пысӑк малашлӑх Раҫҫей ҫӗршывӗн. Мӗншӗн тесессӗн ҫавӑн пек халӑх Раҫҫей ҫӗршывӗнче, Чӑваш ҫӗршывӗнче пурӑнать. Тунтикун республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев правительство ҫуртӗнче ирттернӗ ларура тӗп ыйту вырсарникунхи президент суйлавӗ пулчӗ. Пӗтӗмлетӳ тӑрӑх сасӑлава Чӑваш Енри суйлавҫӑсен 76 проценчӗ ытла хутшӑннӑ. Ҫак кӑтартупа эпир Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен йышӗнче улттӑмӗш вырӑнта. Владимир Путиншӑн мӗнпур суйлавҫӑсен 77 тулли те 29 вуннӑмӗш проценчӗ сасӑланӑ. Иккӗмӗш вырӑнта Павел Грудинин, 12 тулли те 3 вуннӑмӗш процент. Ун хыҫҫӑн Владимир Жириновский, унӑн 5 тулли те 29 вуннӑмӗш процент. Ксения Собчакшӑн пӗрре тулли те 36 процент сасӑланӑ. Ыттисем вара пӗр процент та пуҫтарайман. Ҫак пӗлтерӗшлӗ те пысӑк цифрӑсем суйлава йӗркелекенсен, сӑнаса тӑракансен тата участоксенче ӗҫлекенсен пысӑк ӗҫне кӑтартать тесе палӑртрӗ Александр Цветков. Республикӑри 15 муниципалитетра суйлама килекенсен йышӗ 90 процентран иртнӗ. Республикӑри хуласем те пысӑк кӑтартусемпе палӑрнӑ. Халӑх йышлӑ пухӑннӑ вырӑнсем Вӑрнар, Елчӗк, Красноармейски районӗсем пулчӗҫ. Кӑҫал республикӑра 560 000 гектар ҫинче тӗш-тырӑпа пахча-ҫимӗҫ акса лартса ҫитӗнтермелле. Вӗсенчен 324 000 гектарӗ ҫурхи культурӑсем. Хатӗрленӳ ӗҫӗсем еплерех пыраҫҫӗ-ха? Вӑрлӑхпа техника ҫителӗклӗ-и? Ҫӗр ӗҫченӗсен патшалӑх енчен пулӑшу кӗтмелле-и? Кун пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Ҫурхи пӗр кун хӗлӗпе тӑрантарать тенӗ ватӑсем. Ҫакна асра тытса ҫӗр ӗҫченӗсем кашни самантпа тухӑҫлӑ усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Хирсенче юр выртать пулин те ҫакӑ лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Тӗш-тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсем, выльӑх апачӗ, ҫӗрулмипе пахча ҫимӗҫе ҫӗр типиччен лартса хӑварас пулсан хатӗрленӳ ӗҫӗсене чылай маларах ирттерни пӗлтерӗшлӗ. Хуҫалӑхсенче хӗрӳ ӗҫ пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Хӗрсе кайсах ака-сухана хатӗрленеҫҫӗ. Сӑмах май, кӑҫал уйсене ака уйӑхӗн ҫурринче тухма палӑртаҫҫӗ. Халӗ вара ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем янтӑлаҫҫӗ, удобрени, вӑрлӑх хатӗрлеҫҫӗ. Вӑрлӑх тенӗрен ку енӗпе ҫитменлӗхсем пулмалла мар. Чи кирли хакне сӑлтавсӑр пысӑклатса ямалла мар. Ку енӗпе ҫирӗп тӗрӗслев пулӗ, асӑрхаттарчӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Техникӑна илес пулсан, паян тесен паян вӑл хире тухма хатӗр тесен те юрать. Трактор, сеялка, культиватор юсавлӑхӗ 90 процентпа танлашать. Кӑҫал тыр-пул мӗнпур уйсен 53 процентне йышӑнмалла. Ҫӗрулми лаптӑкӗсене вара ӳстерме палӑртнӑ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, вӑрлӑхӗ те, ятарлӑ техники те ҫителӗклӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑр мӗнпур лаптӑкӑн 5 процентне йышӑнасси паллӑ. Куккурус лаптӑкӗсене вара кӑҫал чакарма сӗнеҫҫӗ. Ҫанталӑк паманран вӑл пирӗн тӑрӑхра пулса ҫитеймест. Кӗрхи культурӑсем пирки кулянмалла мар. Специалистсен шухӑшӗпе вӗсем аван хӗл каҫнӑ. Нимӗнле хӑрушлӑх та пулмалла мар. Аграри тытӑмӗнче тӑрӑшакансене вара ҫӑмӑллатнӑ кредитсем параҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫураки тапхӑрне ирттерме патшалӑх енчен мӗнле пулӑшу парасса Хыпар хаҫат эрнекунхи номерӗнче тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Редакци ыйтӑвӗсене Чӑваш Республикин Ял хуҫалӑх министерствин агроинновацисем хыснан унитари предприятин ертӳҫи Николай Васильев хуравлать. Кунта тӗпрен илсен ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакан пӗчӗк тата вӑтам услам тӑвакансене патшалӑх хӑш енӗпе тӗревленине каласа кӑтартнӑ. Калӑпӑр, оборудовани туяннӑ тата ӑна лизинг меслечӗпе илнӗ тӑкаксен пӗр пайне саплаштараҫҫӗ. Ҫак субсидие 15 миллион тенкӗ таран илме пулать иккен. Тӗплӗнрех вара Хыпар хаҫат вуласан пӗлме пултаратӑр. Чӑваш Ен пуласлӑхӗ ял аталанӑвӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Ҫакна ӑнланманнисем ял-саласене тӗпсӗр пичкепе танлаштараҫҫӗ тепӗр чухне. Унта темӗн чухлӗ укҫа хывсан та усси ҫук теме хӑтланаҫҫӗ. Ял аталанӑвӗшӗн тӑрӑшакан ҫынсем вара ун пек шутламаҫҫӗ. Хӑйсем пурӑнакан вырӑна ҫӗнетессипе, аталантарассипе ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлеҫҫӗ. Сӑмах Муркаш районӗнчи Юнкӑ ялӗнче пурӑнакансем пирки те. Вӗсем тӑрӑшнипе тата республика пулӑшнипе ялта сывлӑха ҫирӗплетмелли спорт лапамӗ хута янӑ. Манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова ҫак кунсенче Муркашра пулса курчӗ. Ӑна сӑмах. Паян ялсене аталантарнине асӑрхамасӑр май ҫук. Газ кӗртсе пӗтерчӗҫ, халӗ ҫулсем тӑваҫҫӗ, шкулсене, клубсене юсаҫҫӗ. Илемлӗ те хӑтлӑ ялсенче пурӑнакансен йышӗ чакмасть, ӳссех пырать. Акӑ Муркаш районӗнчи Юнкӑ ялӗ те ҫулран-ҫул сарӑлса, пысӑкланса пырать. Паян кунта 800-е яхӑн ҫын пурӑнать. Ҫамрӑк ҫемьесем хулана кайма васкамаҫҫӗ, ялтах тӗпленеҫҫӗ. Ӗҫ тупма та, пус ҫумне пус хушма та пултараҫҫӗ вӗсем. Пӗлтӗр ял тӑрӑхӗсене аталантармалли конкурса хутшӑнса 1 миллиона яхӑн тенкӗ укҫана тивӗҫнӗ. Хӑйсем те аякра тӑрса юлман. Спортплощадка сметипе хакӗ ларчӗ миллион та 638 137 тенкӗ. Вунтан 60 процентне пӗр республика панӑ. 982 пин те. 882 тенкӗ. 20%-не эпир юнкӑ бюджетӗнчен пӑхса хунӑ. 20%-не халӑхпа ытти организацисем пуҫтарса панӑ. Сӑмах май, ҫакнашкал спорт лапамӗсем республикӑра нумай мар. Ун пеккисене малашне ытти тӑрӑхсенче те уҫасшӑн. Спорт лапамӗ 1804 метр ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче вырнаҫнӑ. Кунта ача пахчине ҫӳрекенсем те, шкулта вӗренекенсем те, ял ҫамрӑкӗсем те ҫӳреҫҫӗ. Хӗлле конькипе ярӑнаҫҫӗ пулсан, ҫулла вара футболла выляма пуҫтарӑнӗҫ. Спорт лапамӗ хута кайнишӗн ял ҫыннисем чунтан савӑннӑ. Ӑна вӗсем тахҫантанпах кӗтнӗ-ҫке. Ял вӑл пирӗн тымар. Тымар типме тытӑнсан йывӑҫ та хӑрать. Апла пулсан ял мӗнле шайра аталанасси чи малтан хамӑртан килнине манас марччӗ теҫҫӗ вӗсем. Ҫак хоккей курупки вӑл пире анчах мар шкул ачисене темелле вӗт ҫапла ячӗсем. Эпир часах шкула каятпӑр. Кунта пирӗн физкультура урокӗсем вара пулаҫҫӗ. Пурне те тав сӑмахӗ каласшӑн эпир. Сывлӑхлӑ пулас тесен пирӗн ачасен яланах спортпа заниматься тумалла. Пирӗн ҫакӑнта ӗлӗк хоккейный площадка пулнӑ, но питӗ япӑх пулнӑ. Эпир ҫакна питӗ-питӗ хытӑ кӗтнӗ. Ял халӑхӗнчен укҫасем пуҫтарнӑ, унтан районтан укҫа уйӑрса панӑ. Ҫавӑн пек тӑрӑшнипе администраци, президент пулӑшнипе, ял халӑх пулӑшнипе эпир ҫакӑн пек питӗ илемлӗ хоккейный площадка туса лартрӑмӑр. Юнкӑ ачисем питӗ туслӑ, пӗр ҫемьери пек пурӑнаҫҫӗ. Пӗр-пӗрне яланах пулӑшса пыраҫҫӗ. Спорта та питӗ юратаҫҫӗ. Кунсерен сывлӑха ҫирӗплетеҫҫӗ. Спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнса час-часах ҫӗнтерӳпе савӑнтараҫҫӗ. Мана кунта килӗшет. Куна конькипе ярӑнма пулать, хоккей выляма пулать. Эпӗ шутсӑр юратап хоккей выляма. Эпир Чӑваш Республикинче йышӑнса пӗрремӗш вырӑн. Каран кайса Ульяновска. Ҫанта йышӑнса ҫиччӗмӗш вырӑн. Муркаш тӗлӗнмелле илемлӗ тӑрӑх. Кунта ӗҫчен, тарават та ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Пӗр-пӗрне яланах пулӑшса пыраҫҫӗ, пур ӗҫе те пӗрле тума тӑрӑшаҫҫӗ. Район администрацийӗ те вырӑнти халӑха май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшать. Район тӗрлӗ проектсенче хутшӑнать ӗнтӗ. Ҫавна май республикинчен те, федерацинчен те эпир сахал мар пулӑшу илетпӗр. Сӑмах май илсен, кӑҫал эпир 129 миллион ҫулсем аталанасси ҫине килессе шанатпӑр ӗнтӗ. Вӑл вырӑсла каласан «Безопасные качественные дороги» проектпа килет пирӗн пата. Эпир хамӑр енчен кирлӗ чулӗ хушса софинансирование те пӗр вырӑсла каласан укҫа-тенкӗ хӑварнӑ. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ вырӑнти социаллӑ сфера аталанмашкӑн социаллӑ сферӑна аталанмашкӑн та чылай укҫа-тенкӗ уйӑратпӑр. Кашни ҫулах 15-20 миллионтан кая мар культура учрежденисене тата вӗрентӳ учрежденисене юсаса хӑтлӑрах тумашкӑн уйӑратпӑр. Муркаш тӑрӑхӗнчи ялсем аталансах пыраҫҫӗ. Вӗсен сӑн-сӑпачӗ те улшӑнать. Унта пурӑнакансем те хӑйсене шанчӑклӑрах туяҫҫӗ. Мӗншӗн тесен патшалӑх яла питех те пысӑк тимлӗх уйӑрать. Ункӑ ялӗнче пурӑнакансем вара спорт лапамӗ уҫнипе ҫеҫ лӑпланса ларасшӑн мар. Кӑҫал ача-пӑча валли вӑйӑ лапамӗ хута ярасшӑн. Конкурса хутшӑнма документсем тӑратнӑ та ӗнтӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кӗҫнерникун район тата хула администрацийӗсен пуҫлӑхӗсемпе пысӑк тӗлпулу ирттерчӗ. Ӗҫре палӑрнӑ хастарсене патшалӑх парнисемпе чысларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енри районсене ҫитсе ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерчӗ. Муниципалитетсем 2017 ҫулхи социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвне пӗтӗмлетрӗҫ. Иртнӗ эрнере вара ҫул ҫӳрев вӗҫленчӗ. Чылай район ял хуҫалӑх продукцине туса илессипе промышленноҫ, социаллӑ тытӑмра ҫитӗнӳ тунине палӑртмалла. Лару хыҫҫӑн Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев администраци ертӳҫисене тата влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн патшалӑх парнисемпе чысларӗ. Вӗсен пуҫарулӑхне кура ял-хула аталанать те. Эпӗ ӗнтӗ 2001 ҫултан вара глава администраци пулса ӗҫлеп Елчӗк районӗнче. Чӑнах та ӗнтӗ эпӗ ӗнтӗ малтанхи вӑхӑтсенче хуҫалӑх ертӳҫи пулса ӗҫленӗ. И ҫавӑнтан вара паянхи кунччен глава администраци пулса ӗҫлет. Чӑнах та малтанхи вӑхӑтсенче ӗнтӗ Елчӗк районӗ унчченхи вӑхӑтсенче те питӗ лайӑх ӗҫленӗ вӑл. Питӗ лайӑх район пулнӑ, район пулнӑ. Ҫавӑнпа та эпӗ Елчӗк районӗ е пӗтӗм халӑх пулан яланах мухтаннӑ, мухтанап та, мӗншӗн тесен унта Елчӗкре пурӑнаҫҫӗ, ҫавӑн пек питӗ ӗҫчен халӑхсем пурӑнаҫҫӗ. Чӑнах та ҫавӑн пекех сисӗнмер те 17 ҫул иртсе кайрӗ, 17 ҫул. Эпир ӗнтӗ каждый ҫулах тырӑ туса илессипе те, Какай туса илессипе те, сӗт сӑвассипе те малтисен районта малтисен ретӗнче пыратпӑр. Ял хуҫалӑх производстви аталанни питӗ савӑнтарать. Эпир темиҫе ҫул каяллах кашни ӗнерен сӗт сӑвассипе 5000 килограмран иртсе карӑмӑр. Грачев фермер хуҫалӑхӗнче вара 7000 ытларах килограмм сӗт суса илеҫҫӗ. Аш-какай туса илессипе те пирӗн ӳсӗмсем пур. Шанса тӑрас килет вот ҫамрӑк ертӳҫӗсем ертсе пынипе ял тӑрӑхӗсенче пирӗн 10 ял тӑрӑхӗнче пуҫлӑхсем ҫамрӑккисем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен ӗҫленипе, халӑх вӗсене шаннипе эпир малашне те пысӑк ӳсӗмсем туса пыратпӑр пуль тесе шутлатпӑр. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев малашне те тӑрӑшса вӑй хума ӑнӑҫу сунчӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне янӑ ҫырӑва тӗпе хурса ӗҫлемеллине каларӗ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пуричкина, Андрей Спиридонов. Пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗнче ҫак вырсарникун культура ӗҫӗнче тӑрӑшакансем хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ун умӗн эпир Чӑваш Республикин культура националистсен ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министрӗпе Константин Геннадьевич Яковлевпа тӗл пултӑмӑр. Константин Геннадьевич, сире те культура сферинче ӗҫлекен пин-пин ҫынна професси уявӗпе чунтан саламлатӑп. Культура сферинче пӗлетпӗр ӗнтӗ, тӗрлӗ ҫӗртре ӗҫлекенсем кӗреҫҫӗ. Миҫе ҫын вӗсем паян? Ӑҫта ытларах ӗҫлеҫҫӗ, ҫитсе пыраҫҫӗ кадрсем? Тавтапуҫ. Паянхи куна пирӗн культура енӗпе пӗтӗмлетсе илсессӗн 5000 яхӑн ҫын ӗҫлет. Унта ӗнтӗ театрсенче ӗҫлекенсем те, библиотекӑсем те, музей та, пирӗн архив ӗҫӗсемпе те, туризм енӗпе те, художниксем те пирӗн, писательсем те пирӗн питӗ ҫавӑн пек пуян йыш тесе калас килет. Пӗтӗм пурте паян тӑрӑшса аталана культурӑн тӑва, искусствӑна, литературӑна аталантарас тесе вӗсем ӗҫлеҫҫӗ, чунне парса. Константин Геннадьевич, иртнӗ ҫулсенче халӑх культурине, сӑмахлӑхне аталантарас тесе тӑвакан ӗҫсем ытларах тунӑ пек туйӑнаҫҫӗ. Е вӗсене малтан ун пекех тимлемен-ши, е алӑ ҫитмен-ши, е укҫа-тенкӗ те программӑсем, ятарлӑ программӑсем пулман-ши? Чӑн та, вӑл тӗлӗнмелли кӑҫалхи вот юлашки ҫулсенче ҫитӗнӳсем ҫав культурӑпа искусство енӗпе калас килет. Мӗншӗн тесессӗн ӗнтӗ нумай вӑхӑт ҫав культура ҫав ҫитменлӗхсене эпир ҫитерме май тупайман-тӑр, вӑхӑт пулман ӗнтӗ, укҫа-тенкӗ ҫитмен-тӗр. Паянхи кун чӑн та ҫав енӗпе каласассӑн ӗнтӗ ялсенче культура керменӗсем илемлетме пуҫларӑмӑр ӗнтӗ. Ҫӗннисем те пур, уже тӑхӑр эпир ӗнтӗ пек культура ҫурчӗ тунӑ. Ҫак ҫитес ҫулсенче тата 18 культура ҫуртне тума эпир палӑртса хунӑ. 50 ытла ҫав тепӗринте культурӑсене юсаса модернизировать тунӑ эпир ҫак ҫулта иртнӗ ҫулта кӑна. 18-мӗш ҫулта та, 19-мӗш ҫулта та ҫак проектсем ман чунпа вот савӑнӑҫлӑ вӗсем проектсем аталансах пыраҫҫӗ тесе шанатпӑр. Ҫав енӗпех ӗнтӗ калас килет, ҫав паянхи кун республика Пуҫлӑхӗ ӗнтӗ Михаил Васильевич Игнатьев тӑрӑшни пирки, ӑнланни пирки юлашки ҫулсенче чӑн та ҫав культура енне питӗ нумай вӑй хурса ӗҫлетпӗр эпир пурте. Кунта ӗнтӗ килет ӗнтӗ хамӑр ҫав коллективсенчен те килет. Вӗсем те паянхи кун, ман калас килет, питӗ тӑрӑшуллӑ ӗҫлеҫҫӗ. Пурне те тав сӑмахӗ калас килет ҫак паянхи уяв кунӗ ячӗпе те вӗсене. Ну, вӑл енӗпе каласассӑн паянхи кун ҫав пирӗн республика тӑрӑхӗнче культура ҫуртсене пӗр илемлететпӗр ӗнтӗ ҫапах. Унта питӗ чаплӑ ӗҫлекенсем кирлӗ. Вӑл проектсемпе те пӗр паян шутлатпӑр, ӗҫлетпӗр. Пирӗн хамӑр ӗнтӗ ҫав училище культури те пур, институт культури те пур, искусство. Вот ҫапах та паянхи кун ҫав ҫитменлӗхсем пур ял йышшинче. Вӗренсе тухнӑ специалистсем ҫитмеҫҫӗ. Ӑна палӑртса хӑварас килет. Вӑл пирӗншӗн ҫак ҫитес ҫулсенче лартса тӑрӑшуллӑ ӗҫлемелли ыйтусем, ман шухӑшпа. Вӗсем те ӗнтӗ ҫав вуншар ҫул вӗсене ыйтусене пуҫтарӑннӑ. Вот паянхи кун ман пит калас та килмест ӗнтӗ, но ҫапах ҫав ыйтусем пур. Даже библиотека йышӗсен те пирӗн ҫав вӗренсе тухнӑ специалистсен шайӗ сахалтарах профессипе вӗреннӗ ҫынсем. Ҫавсене ман паянхи вот ыйтӑва калас килет, ҫитес ҫулсенче тӑрӑшса ҫав енӗпе ӗҫлемеллисем пирӗн пур паян. Ҫав вӑхӑтрах ҫӳллӗ шайри искусство, профессиллӗ искусство, театр, ӳнер музейӗсем тата ыттисем аякка тӑрса юлмӗҫ-ши? Пирӗн патшалӑх паянхи кун ҫав театрсемпе искусство профессиональный театрсем питӗ пирӗн вырӑнлӑ вӗсем йышра. Мӗншӗн тесессӗн ултӑ театр пирӗн пӗчӗкки патшалӑхра вӑл ытти регионсемпе танлашсан питӗ вӑл лайӑх процент тесе калас килет ман. Мӗншӗн тесен пирӗн театр, ҫамрӑксен театрӗ те пур, ку мӗне пукане театрӗ те пур пирӗн, питӗ опера балечӗ пур пирӗн. Ун пек театрсем Раҫҫей шайӗнче пӗтӗм регионсем мухтанма пултараймаҫҫӗ. Вот. Вӗсем коллективсем те пирӗн паянхи кун йышлӑ вӗсем. Питӗ пирӗн унта пултаруллӑ, талантлӑ ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫав енӗпе те правительство тӑрӑшнӑ пирки, республика пуҫлӑх тӑрӑшнӑ пирки ҫак ҫулсенче вӗсем каласшӑн питӗ нумай ҫӑмӑлланчӗҫ ӗҫпе. Мӗншӗн тесен ремонт тӑвасси пирки вӗсене ҫав юсас пирки паянхи кун вырӑс театрӗ те, чӑваш театрӗ те, ҫамрӑксен театрӗ те пурте питӗ пысӑк ҫитӗнӳсем турӗҫ. Юлашки ҫулсенче ман шухӑшпа 100 миллиона яхӑн кӑна укҫа-тенкӗ пӗр ҫавсене выделять туса вот паянхи кун та вот калас килет театр оперне акӑ питӗ нумай укҫа унта 20 миллион ытла эпир халь ҫав ӗнтӗ музыка инструментсене илсе пама халь тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Нихҫан та пулман тесе калас килет ҫав пӗлтӗрхи ҫул питӗ нумай костюмсене ҫӗнетлетрӗмӗр. Пирӗн ансамбль, халӑх ансамбль, патшалӑх ансамбльне те, ҫамрӑксен Аксувар ансамбльне пирӗн питӗ паллӑ пултаруллӑ музыкантов ӗҫлетӗн те пӗлетпӗр та. Ҫавӑн пек уяв коллективсене те, ыттисене те пӗр костюм енӗпе те ҫӗнетрӗмӗр иртнӗ ҫул. Вӑл проектсем, ман калас килет, пулас ҫулсенче те ҫав енӗпе ӗҫлеҫҫӗ эпир палӑртса хунӑ. Ҫапах та ӗнтӗ пирӗн унта ыйтусем пур паянхи кун. Ҫав мӗн ӗнтӗ калас килет, ялти районсенче вот библиотекӑсен паян компьютерсене ҫӗнетмелли. Ун пек проектсем пирӗн тата нумай ҫав ҫывхарса килекен ҫулсенче эпир вӑл ыйтусене лартнӑ хамӑр шухӑша. Пӗлтӗр тунӑ чи пысӑк ӗҫсенчен пӗри, паллах, тахҫанах кӗтнӗ туслӑх ҫуртне уҫни. Паян кун вӑл хӑйӗн тивӗҫне кирлӗ пек пурнӑҫласа пыраять-ши? Мӗн каланӑ пултӑрччӗ? Чӑн та, вӑл питӗ халӑх, пӗтӗм халӑхӑн пуянлӑхӗ тесе палӑртас килет ман. Мӗншӗн тесессӗн те ҫав халӑх туслӑх ҫурчӗ вӑл паянхи кун пӗтӗм пирӗн патшалӑхра пурӑнакан халӑхсене пӗрлештерсе пӗр чӑмӑркка туса пыракан кил-ҫурт. Вӑл паянхи кун питӗ вырӑнлӑ. Тесе калас эпир ӗнтӗ ҫав каяллах ҫакӑн пек ӗнтӗ правительство пулӑшни пирки пулса тӑчӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ ҫавӑн пек решени туни пирки. Эпир ӗнтӗ ҫав ыйтӑва паянхи кун пӗрремӗш пайне тесе калас килет. Эпир ӑна уҫса хӳмене ремонтсене тунӑ. Унта паян питӗ илемлӗ ӗнтӗ амфитеатр те пӗр ӗнтӗ. Ҫав мӗне тӗлпулусем ирттермелли зал, выставка залӗсене уҫнӑ. Но ҫапах та кӑҫалхи ҫул тепӗр ҫулсенче ҫав мӗне халӑх ҫуртне пӗр тата малалла илемлетесшӗн. Унта ӗнтӗ пирӗн шухӑшпа кӑҫал ачасем валли, ҫамрӑксем валли тӗрлӗ унта кирлӗ ҫавӑн пек мӗнсем, кабинетсем пулаҫҫӗ унта, фольклор енӗпе те ӗҫлемеллисем ӗнтӗ, хореографипе ӗҫлемеллисем, музыка енӗпе ӗҫлемеллисем. Унта халӑх ҫав ҫурт тесе кӑна мӗне ҫуртӗнче унта килнӗ халӑхсем кӑна мар, ӑна палӑртса хӑварас килет. Ҫав микрорайонта пурӑнакан ӗнтӗ, Шупашкар хулинче пурӑнакан Хусанкай урамӗ тӑрӑхӗнчи ҫынсем те хӑйсен ачисене ҫавӑн пек ӑслӑ вӗренӳ мӗне пама пултараҫҫӗ тесе пырса ачисене. Ытти регионсенче те пирӗн чӑваш халӑхӗ питӗ нумай ытти регионсенче пурӑнаҫҫӗ. Пушкӑртра, Тутарстанра, Самар облаҫӗнче, даже Тюменьте те, Иркутскинче те пур пурӗ. Эпир ҫак йӑласене паянхи кун ытти халӑхсен чӗлхисене упранине кӑтартни, вӗсен культурине аталантарни, пулӑшни пирӗн правительство енӗнчен. Ҫапах та эпир те хамӑрӑн ҫав аякра пурӑнакан чӑвашсене, ҫав штабсем пурӑнакан аякри регионсенче хамӑр чӑваш чӗлхине упрама пулӑшать вӑл. Эпир те ытти регионсенче ыйтма пултаратпӑр. Эпир вӑл ӗҫсене тӑватпӑр. Мӗншӗн-ха пирӗн чӑваш ҫыннисем, сирӗн патра пурӑнакансем чӑваш чӗлхине вӗренеймеҫҫӗ? Мӗншӗн-ха культурӑна аталантармасть тесе ҫавӑн пек ыйтусем лартма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та вӑл пирӗн пӗтӗм халӑхшӑн вӑл питӗ вырӑнлӑ ӗҫ. Шӑп тепӗр уйӑхран чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан халӑхӑн улӑпла ывӑлӗ Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑранпа 170 ҫул ҫитет. Ӑна халалланӑ ӗҫ-пуҫ пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Ҫулсеренех иртекен Яковлев вулавӗсем те кӑҫал ҫӗнӗлле пулчӗҫ. Хальхинче чӑваш драматургӗсен произведенийӗсене артистсем вуларӗҫ. Чӑваш наци вулавӑшӗнче калем ӑстисем, артистсем, студентсем тата чӑваш литературипе кӑсӑкланакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш литератури аталанӑвӗ Иван Яковлевпа тата Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Ҫак шкулта пулас педагогсем кӑна мар, чӑвашсен паллӑ поэчӗсемпе ҫыравҫисем те вӗреннӗ. Вӑл шутра Михаил Акимов, Гурий Комиссаров, Фантер, Марфа Трубина тата ыттисем те. Шӑпах вӗсен ӗҫӗсене сӳтсе яврӗҫ паян наци вулавӑшне пуҫтарӑннисем. Сухаласа час пӗтереймерӗ пулинех. Киле-ха, ҫӗрлех пулса кайман-ха. Тулта ту тенӗ сасӑ илтӗнет. Натюк чӳрече патне пырса пӑхать. Литература, искусство, чӗлхе, ӳнерлӗх, тӗрлӗ ӳнер сӑнӗсем. Ҫав япаласем пирки кашни кун шухӑшламалла, кашни кун мӗн те пулин тумалла, мӗн те пулин ӗҫлемелле. Ҫавӑнпа та паян эпир пӗрремӗш хут тенӗ пек чӑваш драмине е камитне, чӑваш пьесине, чӑваш драматургине ырӑ куҫпа пӑхакансене пухасшӑнччӗ. Пухрӑмӑр пулӗ, килчӗҫ, ҫынсем пулчӗҫ. Гурий Вантер чӑвашла-вырӑсла, пушкӑртла, латинла, тутарла, французла калаҫнӑ. Паллӑ ҫыравҫӑ, тӑлмачӑ, педагог, чӗлхеҫӗ авлану пьесине 1902 ҫулта ҫырса кӑларнӑ. Чӑваш драматургийӗн малтанхи утӑмӗсенчен пӗри пулса тӑрать ҫак хайлав. Ак ҫак вот шкулта вӗреннӗ чух Марфа Трубинне пӗрне питӗ лайӑх пӗлнӗ, нумай вуланӑ. Он тӗлӗнмелле чӗлхи, вӑл тӗлӗнтернӗ пирӗн ҫав ҫырма пултарнӑ. Вӑл вӑхӑтра ҫырма пултарнӑ ҫав пек тесе. Анчах та пирӗншӗн паян ак ҫӗнӗ автор Гурий Комиссаров тет, хӑҫан ҫырнӑ ӑна ку юрату ҫинчен кӗске кӑна калӑпӑр пьеса, питӗ кӗске, анчах та ҫав вӑхӑтра ҫак кӗске юратуллӑ пьеса вӑл классика мелӗпе ҫырнӑ. Вӑл вӑхӑтра калӑпӑр, чӑнах та вӑл классика пирӗншӗн пулса тухать. Вӑл вӑхӑтра ҫӗнӗ ҫырма пултарни вӑл ҫак меле халӗ те драматургсем усӑ кураҫҫӗ. Трубина Марфин «Елик» текен произведени мана питӗ килӗшрӗ. Халӑх халапӗ. Унта чухӑн хӗре мӗне калаймарӑм-ха. Чухӑн хӗре ҫармӑса качча панӑ, хӑйӗн юратнӑ каччинчен уйрӑлса. Ӗнтӗ вӑл хӑйне чӑваш хӗрӗсен ячӗпе Атӑла парне туса шыва сикет. Лирикӑллӑ драмӑллӑ героиня пулнӑ май мана ҫак Хилик сӑнарӗ ҫывӑхрах ялти пурнӑҫра мар-ха. Гурий Комиссаровӑн кунта Евген текеннин ҫывӑх мана. Унта амӑш сӑнарӗсем пур. Ак эпир тӑваттӑн майлаштарса автор ячӗпе те вулатпӑр. Сцены вӗсем кӗске произведенисем пӗтӗмпех упранса юлайман кӗске сыпӑксем кӑна. Сирӗн хушса каламалла пур-и? Темех калаймӑп ӗнтӗ. Ну, революциччен те чӑваш авторӗсем произведенисем ҫырнӑ, драматурги тӑвас тенӗ, пысӑк ӗҫ тума пуҫланӑ вӗсем. Тен, вӗсен пысӑк халалӗсем юлнӑ. Ну, архивра упранса юлайман. Питӗ ӑслӑ ҫынсем нумай пулнӑ. Вӗсен мӗнӗсене, биографисене вулатпӑр та питӗ интереслӗ ҫынсем пулнӑ. Мӗнле числы авторсем. Трубина Марфи те, Гурий Комиссаров та, Михаил Акимов та. Вот вӗсен произведенийӗсене вуларӑмӑр. Пьесӑсем вуланипе ҫеҫ ҫырлахмарӗҫ пуҫтарӑннисем. Килекенсенчен кашниех хӑйӗн шухӑшне уҫса пама пултарчӗ. Тӗлпулусене вара малашне те ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Нумаях пулмасть Чӑваш наци конгресӗн делегацийӗ Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче пурӑнакан халӑхсен пӗрремӗш съездне хутшӑнчӗ. Ҫак пулӑма кунти общество пӗрлӗхӗсем тахҫанах кӗтнӗ пулнӑ. Ҫакна зал тулли ҫын пулни те ҫирӗплетрӗ. Кунта сахалтан та ултҫӗре яхӑн делегат хутшӑнчӗ. Чӑваш наци конгресӗн пресс-служби хыпарлать. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче килӗштерсе, пӗр-пӗрне пулӑшса 36 наципе культура пӗрлӗхӗпе 17 автономи ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен йышпа виҫҫӗмӗш вырӑн чӑвашсен пӗрлӗхӗ йышӑнать. Ӑна Олег Мустаев ертсе пырать. Тӗрлӗ пухусене, уявсене хастар хутшӑнма хӑнӑхнӑ йӑхташӑмӑрсем кунта та йышлӑн пухӑнчӗҫ. Чӗмпӗр облаҫӗнче пурӑнакан чӑвашсемшӗн иртнӗ аслӑ пухура Чӑваш наци конгресӗн вице-президентне суйланӑ май мана конгреспа пӗрле ӗҫлесе пӗр-пӗрех эпир уставпа килӗшӳллӗн тӑрӑшса пыратпӑр. халӑхӗсен ассамблейин председателӗ Светлана Смирнова та килме кӑмӑл тунӑ. Раҫҫейре 193 халӑх ҫынни пурӑнать, вӗсем 277 чӗлхепе калаҫаҫҫӗ. Вӗсене хӑйсен чӗлхине аталантарма ҫителӗклӗ майсем туса панӑ тесе палӑртрӗ Светлана Константиновна. Ӑна валли кашни халӑхӑн, ҫыннӑн тӑрӑшмалла тесе шутлать сумлӑ хӑна. Ку тӑрӑхра тӗрлӗ халӑх ҫыннисем тата тӗн конфессийӗсем те килӗштерсе ӗҫлеҫҫӗ. Малашне те ҫапла пултӑр тесе мӗн тумаллине Чӗмпӗр кӗпӗрнаттӑрӗ Сергей Морозов каласа кӑтартрӗ. Калӑпӑр, 2019-мӗш ҫула Халӑхсен пӗрлӗхӗн ҫулталӑкӗ тесе палӑртма хушу кӑларнӑ. Пуҫтарӑннисем ҫак хыпара хӑпартлансах йышӑнчӗҫ. Кунта Чӗмпӗр облаҫӗн ертӳлӗхӗ тӗн пуҫлӑхӗсемпе пӗрле килӗштерсе ӗҫлесси пирки килӗшӳсем те алӑ пусрӗҫ. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов чӑваш халӑхӗнчен илсе килнӗ салама пухӑннисем патне ҫитерчӗ. Пурсӑра та хӗрӳллӗ салам, сывлӑх, ырлӑх, телей тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума сунатӑп. Тӗнчипе ҫӗре яхӑн чӑвашсен пӗрлӗхӗ пур. Вӗсем культурӑна, йӑла-йӗркене тата чӗлхене ытти халӑх йышӗнче ирӗклӗн аталантарса, туллин кӑтартса пама пултараҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑннинчен пахи нимӗн те ҫук тесе палӑртрӗҫ пухӑннисем. 2014 ҫулхи ҫуркунне тӗнче картти ҫине пысӑк улшӑнусем кӗртрӗ. Крым ҫурутравӗ Украина аллинчен Раҫҫей ҫӗршывне куҫрӗ. Каласа хӑвармалла, Крымра пурӑнакансем историе тӗпчес пулсан тӗрлӗ тапхӑрта тӗрлӗ ҫӗршыва кӗнӗ. Вӑтам ӗмӗрсенче Раҫҫейре, унтан Осман империйӗнче те пулнӑ. Иккӗмӗш Кӗтерне патша вӑхӑтӗнче вара каллех Раҫҫее таврӑннӑ. 1954 ҫулта Крым Украина ҫумне ҫыпӑҫтарнипе Совет Союзӗ сапаланса кайсан та Раҫҫейпе ҫыхӑну каллех ҫухалать. 60 ҫул кӗтнӗ таврӑнӑва чӑвашсем те пысӑк уяв туса палӑртрӗҫ. Вӑййа тухса ташлама пӗр картара ҫаврӑнма республика тӳремне харӑс 3 пине яхӑн ҫын пухӑннӑ. Вӗсен йышӗнче пурнӑҫ тути-масине ӑнкарнӑ шурсухалсем те, вӗсенчен тӗслӗх илекен ҫамрӑксем те пур. Савӑнӑҫӗ вара пӗрре. Ку уяв, конечно, пур халӑхшӑн, Россия халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен Крым вӑл яланах пирӗн пулнӑ, вӑл пирӗнех пулмалла. Мӗншӗн тесен ӑна Османской империнчен пирӗн вырӑс ҫарӗ туртса илнӗ. Ҫапла вӗт эп ӑнланатӑп ҫав пек. Чтобы пирӗншӗн вӑл Россия халӑхшӑн уяв, эпир халь ӑна чӑн-чӑн хамӑр йыша илнипе эпир мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. 60 ҫул кӗтнӗ уяв 2014-мӗш ҫулхи пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче ҫитрӗ. Вӑл кун Крымра пурӑнакансем, ытларах Крым тутарӗсемпе вырӑс ҫыннисем, Украинӑри пӑлхавсене кура хӑйсен ирӗкӗпе Раҫҫей йышне кӗме хатӗррине пӗлтернӗччӗ. Вӑл шутра унтах тымар янӑ 2500 чӑваш та. Тӑватӑ ҫул каялла чикӗсем тасални унта тӗпленнӗ йӑхташӑмӑрсемпе ҫывӑхрах пулма май парасса ӗненеҫҫӗ шупашкарсем. Кунта эпир паян пуҫтарӑннӑ пӗтӗм халӑхпа пӗрле чӑвашсем Крымпа пӗрле эпир туслӑ пурӑнмалла, Раҫҫейпе туслӑ пурӑнмалла. Эпир ҫавӑнпа паян кунта пурте пухӑнтӑмӑр. Сывлӑх пултӑр пурин те, ҫавӑн пек яланах килӗштерсе пурӑнмашкӑн. Крымра ӗмӗтленетпӗр пулассишӗн. Крымра пулма ӗмӗтленетпӗр, пурте пӗрле ӗмӗтленетпӗр. Кӑҫал кайса курас тетпӗр пурте пӗрле хамӑр юлташсемпе. Керчь тата Тама ҫурутравӗсене ҫыхӑнтарма 2016-мӗш ҫулта тума пикеннӗ туслӑх кӗперӗ кӑҫалах хута каймалла. Автоҫул палӑртса хунӑ пек кӑҫал уҫӑлас пулсан ентешӗмӗрсем патне каҫса килме ҫӑмӑлтарах пулӗ. Ҫак кунсенче Крым та чӑваш сывлӑшӗпе сывлать. Унта пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем чӑвашла юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, хӗрӳллӗн сӑвӑсем вулаҫҫӗ. Ҫакӑн пек уяв йӗркеленӗ вӗсем Раҫҫей тава тивӗҫлӗ художникӗ тата чӑваш халӑх ӳнерҫи Владимир Нагорнов килнӗ ҫӗре. Паллӑ скульптора вӗсем питӗ кӗтнӗ. Тӑван тӑрӑхран ентешсем час-часах килсе ҫӳреймеҫҫӗ-ҫке. Чӑвашлӑх туйӑмне ҫухатасран хӑраҫҫӗ вӗсем. Республикӑпа ҫыхӑнӑва хавшатас хӑрушлӑх пуррине те ӑнланаҫҫӗ. Крымпа Чӑваш Ен пуҫлӑхӗсем ҫакна вӑхӑтра ӑнланса илсе пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлеме ятарлӑ килӗшӳ те тунӑ. Вӑл икӗ республикӑшӑн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Паллӑ скульптор Владимир Нагорнов йӗркеленӗ куҫса ҫӳрекен курав та туслӑха ҫирӗплетме ҫӗнӗ вӑй-хӑват парать. Чӗререн юрататпӑр сире. Эсир пирӗн ҫӑкӑр-тӑвара кӑштах ҫисе пӑхӑр. Ҫак илемлӗ те хитре ҫуркуннехи хӗвеллӗ кун сире Владимир Порфирьевич чун-чӗререн. Выставка уҫнӑ ятпа саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул тата ҫӗнӗ-ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума сӗнетпӗр чун-чӗререн. Владимир Нагорнов скульптора Чӑваш Енре ҫеҫ мар, ытти тӑрӑхра та лайӑх пӗлеҫҫӗ. Унӑн произведенийӗсем шутне монументсем, рельеф композицийӗсем тата портретсем кӗреҫҫӗ. Халӑх чи лайӑх пӗлекен ӗҫӗ вара Шупашкарта вырнаҫнӑ Анне палӑкӗ. Тӗп хулан хӑйне евӗрлӗ символӗ пулса тӑчӗ вӑл. Ентешӗмӗр хӑйӗн ӗҫӗсенче сӑнарсен кӑмӑл-туйӑмне туллин кӑтартса парать. Пӗлӗве ӳстерес, чун-чӗререн юратакан ӗҫе тата илӗртӳллӗрех тӑвас тӗлӗшпе ырми-канми тӑрӑшать. Владимир Нагорновӑн хальхи искусствӑна наци йӑли-йӗркипе ҫыхӑнтарнӑ пархатарлӑ ӗҫӗсемпе Симферопольти ӳнер музейӗнче паллаштарчӗҫ. Курава уҫма хутшӑннӑ сумлӑ хӑнасем ентешӗмӗрӗн пултарулӑхне тивӗҫлипех хакларӗҫ. Искусствӑри ҫитӗнӳсем чӑвашсен мӑнаҫлӑх туйӑмне татах та ҫӗклерӗҫ. Савӑнӑҫпа кӑмӑлӗсем тулса ҫитнӗ ентешсем паллӑ скульпторпа чун каниччен калаҫрӗҫ. Кун пек чухне юрламасӑр та чӑтаймӑн. Аннеҫӗм, ах, анне, ӑна япла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗшӗн ҫӗтсе. Сана эп юратса, чунӗ-чӗререн кӳтсе. Юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Пӗр ҫӗре пуҫтарӑнсан тулайри хастарсем хӑйсем мӗнле пурӑнни ҫинчен каласа пачӗҫ, ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш Республикинчен инҫе пулин те хамӑр культура пуянлӑхне упраса пыраҫҫӗ кунта. Ачасене мӗн килнӗ таран чӑвашла калаҫма вӗрентеҫҫӗ. Юрӑ-ташӑ ушкӑнӗсем те пур. Паллах, Крым ертӳҫисем пулӑшса пымасан ҫакӑн пек хӑтлӑ туймӑттӑмӑр хамӑра, теҫҫӗ ентешсем. Чӑваш чӗлхине малалла аталанма ҫавӑн пек выставкӑсем, концертсем питӗ пулӑшмалла пире. Эпир кӗтетпӗр ҫав мероприятисене. Владимир Нагорнова, конечно, спасибо каламалла, тавтапуҫ каламалла, мӗншӗн тесессӗн ун ӗҫӗсем пире кӑна мар, Крымра пурӑнакан ҫынсен чӗрисене те питӗ кӑлӑхтарчӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫынсем ыйтаҫҫӗ, ыйту параҫҫӗ, питӗ интересленеҫҫӗ. 2014 ҫулта пирӗн Крым ҫӗрӗ тӑван ҫӗр ҫумне таврӑнсан, таврӑннӑ хыҫҫӑн эпир кунта пурӑнакан чӑвашсем пире нумай внимание обращать тунине туйрӑмӑр чӑваш халӑхӗнчен. Ҫавӑнпа та эпир кунта Крымра пурӑнакан чӑваш ҫыннисем Крым ҫӗрне юратса, савӑнса, ытти халӑхсене хисеплесе туслӑ пурӑнатпӑр. Сире те чӑваш халӑхне ҫак сӑмахсене каласшӑн. Чӑвашлӑха ан ҫӗртӗр, мӑнаҫланса, аталанса пырӑр, туслӑха хисеплесе мӑнаҫлӑ пурӑнӑр, чӑваш чӑваш пулма тӑрӑшӑр. Эпир те кунта пурӑнакан чӑвашсем ҫавӑн пек пурӑнма тӑрӑшатпӑр. Симферопольти курав пирӗн ентешсене кӑна мар, ытти наци ҫыннисене те пӗрлештерет. Тӗрлӗ материалтан калӑпланӑ паллӑ ҫынсен портречӗсемпе тата ытти ӗҫсемпе пурте паллашма пултараҫҫӗ. Кунта капмар кӳлепеллӗ палӑксен сӑн ӳкерчӗкӗсем те вырӑн тупнӑ. Курав ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ӗҫлет. Ентешӗмӗрӗн хӑш-пӗр ӗҫӗсем ӗмӗрлӗхех Крымри музейре юлӗҫ. Вӗсене Владимир Нагорнов йӑхташӑмӑрсене ӑшӑ тӗлпулушӑн тав туса чун-чӗререн парнелерӗ. 2018-мӗш ҫул Раҫҫейре ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкӗ. Пуш уйӑхӗн 21-мӗшӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре ырӑ ӗҫ тӑвас юхӑма аталантарас тата ырӑ ӗҫ тӑвакансене пулӑшса пырас тесе ятарлӑ канаш туса хума йышӑну кӑларчӗ. Ҫӗршывра вара Раҫҫейри ырӑ ӗҫ тӑвакансем преми ҫирӗплетрӗҫ. Ӑна илес текенсем малтан регионти, кайран вара Раҫҫей шайӗнчи конкурс витӗр тухмалла. Ӑмӑрту ҫулталӑкӗпех пырать. Чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗ тӗлне вара халӑх сасӑлавӗ мелӗпе виҫӗ ҫӗнтерӳҫе суйласа илӗҫ. Асӑннӑ конкурса сакӑр ҫултан пуҫласа волонтерсен юхӑмӗнче тӑракансенчен кашниех хутшӑнма пултарать. Чи пӗчӗккисем, сакӑр ҫула та ҫитейменнисем те ыркӑмӑллӑх ӗҫне хутшӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ юлташсемпе выляса савӑнма вӗсем яланах хавас. Шупашкарти ҫӗрте улттӑмӗш ача-пӑча пахчинчи шӑпӑрлансем уйӑхсеренех ыркӑмӑллӑх уявӗсем ирттереҫҫӗ. Хальхинче вӗсем юнашарах вырнаҫнӑ социаллӑ реабилитаци центрне ҫитсе килчӗҫ. Ҫиччӗри Женя тӑрӑшсах тӑварлӑ чустаран чечек тӑвать. Кӑҫал шкула кайма хатӗрленет хӗр пӗрчи. Вулама-ҫырма вӗреннӗ, анчах алӑпа ӗҫлеме ытларах килӗшет ӑна. Юнашар тӑракан Милана ӑна чечеке тӗрӗс хума вӗрентет. Хӗрачасем паян пӗрремӗш хут тӗл пулнӑ, тӳрех пӗр чӗлхе тупма пултарнӑ. Милана тантӑшӗсемпе пӗрле ҫывӑхри 106-мӗш ача пахчинчен кунта хӑнана килнӗ. Социаллӑ центрсене эпир пӗрремӗш хут килнӗ. Ачасене питӗ килӗшет, вӗсем питӗ интереслӗ пӑхаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ачасем вӗсене питӗ интереслӗ. Ҫавӑн пек акцисем ирттерни, ман шутпа, питӗ лайӑх япала. Ӑсталӑх класӗ ирттернӗ хыҫҫӑн шӑпӑрлансем ҫӗнӗ туссене юрӑ-ташӑпа савӑнтарчӗҫ. Салтак уттиллӗ пӗчӗк кадетсем ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗррине пӗлтерчӗҫ. Алина Смирнован ывӑлӗ Ваня иккӗре. Хальлӗхе садике кайман. Вӑхӑта сая ярасран амӑшӗ ачине аталантарма социаллӑ реабилитаци центрне илсе килет. Вылятпӑр тата зарядка тутарттараҫҫӗ. Унтан юрлаттараҫҫӗ. Панхи концерт пире килӗшрӗ. Ачасем пире юрласа, ташласа кӑтартрӗҫ. Тата парне пачӗҫ. Ак чечек хӑйсем тунӑ алпа хӑйпе, ой, хӑйсем алпа тунӑ чечеке парнелерӗҫ. Кун пек ыркӑмӑллӑх уявӗсене садикри шӑпӑрлансем час-часах ирттереҫҫӗ. Юнашар шкулсене те хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарма хапӑл тусах каяҫҫӗ. Ҫитес концертпа ӑсталӑх класне ачасем Ҫӗнтерӳ кунне халаллама палӑртнӑ. Ҫӗмӗрлере виҫҫӗмӗш уйӑх шкул ачисен парламенчӗ ӗҫлет. Ыркӑмӑллӑх ӗҫӗсем тумалла-и е коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсене сӳтсе явмалла-и? Ачасемпе ҫамрӑксем хӑйсен шухӑшӗсемпе сӗнӗвӗсене тӳрремӗнех тӳре-шарана пӗлтерме пултараҫҫӗ. Ҫӗмӗрле пурнӑҫне ҫӗнӗ варкӑш кӗртекен пултаруллӑ яш-кӗрӗмпе Татьяна Раевскаяпа Денис Ноздрюхин оператор тӗл пулчӗҫ. Ҫӗмӗрлери пуҫаруллӑ шкул ачисен парламенчӗ ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче йӗркеленнӗ. Паллах, тӳрех мар. Малтанах шкул, унтан район шайӗнче малаш пирки шухӑшлакан ҫамрӑксен конкурс витӗр тухмалла пулнӑ. Ҫапла 10 кандидата палӑртнӑ. Суйлав кӑрлач уйӑхӗн вӗҫӗнче иртнӗ. Сасӑлава пурӗ 800 ытла ача хутшӑннӑ. Аслисенчен вӑл нимӗнпе те уйрӑлса тӑман. Суйлав комиссийӗ, бюллетеньсем, сӑнавҫӑсем пӗтӗмпех уҫӑ саккунпа килӗшӳллӗн. Всего было 10 человек, 10 кандидатов. Пӗтӗмпе 10 ача, 5 вӗрентӳ учрежденинчен икшер кандидат суйласа илтӗмӗр. Вӗсенчен кашниех хӑйсен программипе паллаштарчӗ. Ҫапла чи нумай сасӑ пухнӑ 5 вӗренекен ачасен парламентне лекрӗ. Хыҫҫӑнах вӗсем Ҫӗмӗрле хулин депутачӗсемпе тӗл пулчӗҫ. Парламент пайташӗсен туслӑ тӗлпулӑвӗ хальхинче Ҫӗмӗрлери пӗрремӗш шкулта вӗренекенсемпе иртрӗ. Пысӑках мар ушкӑнсене пайланса вӗсем хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах хуравӗсене те пама ӗлкӗрчӗҫ. Калӑпӑр, Ҫӗмӗрле хулинче кӗнеке лавкки ҫук иккен. Вулавӑшсенчен илме пулать-ха, анчах та каялла тавӑрса памалла. Хулари тавралӑхра тӗл пулакан тирпейлӗхсӗрпе вара ачасем хӑйсемех кӗрешме хатӗр. Кун валли пӗлтерӳ хучӗсем вырнаҫтармалла, волонтерсен ушкӑнӗсене йӗркелесе шӑматкунлӑхсене тухмалла. Ҫапла кашни шкула пӗр-пӗр лаптӑк уйӑрса памалла теҫҫӗ вӗсем. Дмитрий Ильин ачасен парламентне лекнӗ пуҫаруллӑ ҫамрӑксенчен пӗри. Шкул пӗтерсен вӑл хӑй пурнӑҫне политика тытӑмӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Кун валли пӗрремӗш утӑм тунӑ та ӗнтӗ. Молодежь изнутри. Ман шухӑшпа, ҫамрӑксем паян хула, республика, ҫӗршыв шайӗнче мӗн пулса иртнине, ҫак ӗҫ мӗнлерех йӗркеленсе пынине шалтан курса тӑмалла. Саккунсем йышӑнас йӗрке те питӗ кӑсӑклӑ. Ҫавӑнпа та ачасен парламенчӗ йӗркеленессине пӗлсен эпӗ тӳрех унта кӗме тӗллев лартрӑм. Ҫапла республикӑри шкул ачисен парламентне те лекме пултартӑм. Нумаях пулмасть эпӗ Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ертӳҫипе Валерий Филимоновпа тӗл пултӑмӑр. Шкул парламенчӗ йӗркеленнипе ҫӗмӗрлесем ҫырлахасшӑн мар. Ҫитес вӑхӑтра кунта ҫамрӑксен парламентне те йӗркелеме палӑртнӑ. Унта 16 ҫултан пуҫласа 35 ҫулчченхи пултаруллӑ яш-кӗрӗме йышӑнаҫҫӗ. Халӗ шӑпах кандидатсенчен документсем пуҫтараҫҫӗ. Раҫҫей прокуратури ҫамрӑк право хӳтӗлевҫи конкурса пӗтӗмлетрӗ. Мала тухакансене кашни регионтах палӑртрӗҫ. Парне Крым тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ Артек ача-пӑча центрне каймалли путевка. Мала тухакансен йышӗнче Шупашкарти 59-мӗш шкулта ӑс пухакан виҫӗ хӗр. Вӗсенчен пӗринпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Екатерина Лекарева 10-мӗш класра ӑс пухать. Шкулта ют чӗлхесем вӗренме кӑмӑллать, халӑхсен хутшӑнӑвне тӗпчет. Ҫак енӗпе хӗр тӗрлӗ ӑмӑртусене, конкурссене, олимпиадӑсене хутшӑнса малти вырӑнсем йышӑнать. Нумай пулмасть Катя ҫулленех Раҫҫей прокуратури ирттерекен ҫамрӑк право хӳтӗлевҫи конкурсра ҫӗнтерсе килнӗ. Унта хутшӑнма вӑл общество ырлӑхӗшӗн саккуна пӑхӑнар ятлӑ эссе ҫырнӑ. Допингпа ҫыхӑннӑ саккуна улӑштарма сӗнет. Конкурс шӑпах хӗллехи Олимпиада вӑййисем иртнӗ вӑхӑтра йӗркеленнӗ. Ҫавӑнпа та ку ыйту питӗ. Питӗ ҫивӗч пулнӑ. Таса спортсменсене вӑйӑсенче хутшӑнма чарни, вӗсен прависене шута илменни мана питӗ пӑшӑрхантарать, тет Екатерина. Ҫак шухӑша хӗр «Артек» ача-пӑча центрӗнче малалла тишкерсе уҫӑмлатма пултарӗ. Халӗ хӗр кутамкка пуҫтарать. Ҫӗнтерӳҫӗсем валли ҫамрӑк право хӳтӗлевҫи тематикӑлла смена хатӗрленӗ. Ҫу уйӑхӗнче вара конкурсӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ иртет. Унта 10 ҫултан пуҫласа 17 ҫулхи шкул ачисем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен наци телекуравӗ Чӑваш Республикин информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерстви пулӑшнипе ҫӗнӗ передачӑсен ярӑмне пуҫларӗ. Ылтӑн ҫӳпҫерен кӑларӑм ҫӗнӗ сывлӑшпа сывласа ячӗ. Унӑн премьери ҫак вырсарникун 18 сехетре пулать. Ылтӑн ҫӳпҫерен кӑларӑмра несӗлсен иксӗлми пуянлӑхӗ ҫинчен тӗплӗн каласа кӑтартӑпӑр. Передача авторӗ Светлана Алякимова Чӑваш Ен наци телевиденийӗн пултарулӑх ушкӑнӗпе республикӑн тӗрлӗ тӑрӑхне ҫитсе кил-ҫуртра усӑ куракан йӑхран йӑха куҫса пынӑ авалхи япаласемпе паллаштарма тӑрӑшать. Хальхинче вара чӑваш халӑхӗн чи пултаруллӑ та мӑнаҫлӑ ывӑлӗсемпе хӗрӗсем пирки сӑмах пуҫлаҫҫӗ. Вӗсен тахҫанах авалтанах упранса юлнӑ хаклӑ хутсене, кил-йышра усӑ курнӑ япаласене кӑтартса пама шут тытнӑ. Ҫӗнӗ ярӑмри пӗрремӗш кӑларӑма чӑвашсене ҫутта кӑларакан Иван Яковлевич Яковлева халалланӑ. Пирӗн пата Слакпуҫне пырӑр-ха. Силпи шывне кайса курӑпӑр, ҫӑлкуҫ нумай. Шывӗ ҫуллахи шӑрӑхра та шӑла илет. Пурӑнар-ха, ҫитӗпӗрсем. Эс сывалсан каяллах таврӑн вара. Эпир сана ҫав тери кӗтетпӗр. Унӑн чӗри тапма пӑрахнӑранпа тӑхӑр теҫетке ҫул та ҫитет ӗнтӗ. Анчах ятне вӑхӑт тусанӗ витеймест. Витеймӗ те. Мӗншӗн тесен паянхи килмелли ӑрусене халалланӑ еткерлӗхӗ вышкайсӑр пысӑк та пархатарлӑ. Вӑл шутласа кӑларнӑ чӑваш алфавичӗ, букварӗ, шкулӗ чӑваш литературипе культурине халӑхӑн пӗтӗмӗшле аталанӑвӗн ҫирӗп никӗсӗ пулса тӑнӑ. Хӑйне ҫутта кӑлараканӗ умӗнче тӑван халӑхӗ паянхи кун та пуҫне таять. 2018 ҫул Чӑваш Енре Иван Яковлевич Яковлев ячӗпе иртет. Кашни шкул ача пахчи чӑвашсен улӑпне сума суса уяв ирттерет. Вӗсенчен пӗринче Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче эпир те пулса куртӑмӑр. Ҫӗр планета ҫинчи чи пысӑк ҫӗршыв – Раҫҫей. Ун хӳттинче 190 яхӑн халӑх туслӑ-варлӑ пурӑнать. Ҫын шучӗпе вара вырӑссемпе тутарсем, украинпа пушкӑртсем хыҫҫӑн пиллӗкмӗш вырӑнта чӑвашсем тӑраҫҫӗ. Аслӑ Атӑл шывӗ пек шӑнкӑртатса юхакан чӗлхепе паян мильон ҫурӑ ҫын пуплет. Ҫак чӗлхене Василий Чапаев Хӗрлӗ Ҫар командирӗ, Андриян Николаев космонавт, Петӗр Хусанкай классик, Никита Бичурин китаевед, Геннадий Волков этнопедагог тата нумай чӑваш ывӑл-хӗрӗ амӑш сӗчӗпе ӑша хывса ҫӗршывӗпе паллӑ улӑпсен ретне кӗнӗ. 65 чӗлхе пӗлнӗ вырӑс ӑсчахӗ Николай Ашмарин тӗрӗк ҫемйине кӗрекен чӑваш чӗлхине суйласа 17 томлӑ словарь пухнӑ. Ҫак чӗлхене Николай Ильминский профессор вӗренекенӗ Иван Яковлев ҫӗнӗ ҫырулӑхне йӗркеленипе упраса хӑварнӑ. Вӑл ҫутта кӑларнӑ тӑван халӑхне халалланӑ. Эпир туса ҫитереймен ӗҫсене эсир туса ҫитерӗр. Шӑнкӑр-шӑнкӑр шӑнкӑрав, акӑ иртрӗ те тӑхтав. Ларар парта хушшине, пуҫлать чӗлхе урокне. Чӑвашсен йӑлипе иртен-каянран ун пурнӑҫӗ пирки кӑсӑкланмасӑр иртмеҫҫӗ. Ҫакна астуса хула ачисене чӑваш чӗлхипе чӗвӗлтетме хӑнӑхтаракан Алевтина Такина кашни урока ҫапла пуҫлать. Ачасем, эсир мӗнле пурӑнатӑр? Илья, эсӗ мӗнле пурӑнатӑр? Эпӗ лайӑх пурӑнатӑп. Саша мӗнле пурӑнать? Эпӗ лайӑх пурӑнатӑп. Володя мӗнле пурӑнатчӗ? Эпӗ лайӑх пурӑнатӑп. Кӑмӑл-сипетрен таса, чӗлхерен пуян, ют халӑхпа туслӑ-варлӑ пурӑнма тӑван чӗлхе витӗмӗпе хӑнӑхнӑ улӑпсен куҫӗнчен ӳкес килмест Ҫӗнӗ Шупашкарти 18-мӗш лицейре тӑрӑшакансен. Эпӗ вӗрентекен сӑмахӗсемпе ҫеҫ каламастӑп. Эпӗ те хӑйпе хам та анне, манӑн та пӗчӗк хӗр пӗрчи ӳсет. Енчен те мана аттепе анне пилленӗ чӗлхене эпӗ хамӑн ачана памасан, вӑл хӑйӗн тӑван чӗлхипе калаҫмасан мана питӗ пысӑк ҫылӑх пулать тесе шутлатӑп. Пус ҫумне пус кӑна мар, ӑс ҫумне ӑс хушас тесессӗн нумай та кирлӗ мар. Кашни кун алӑк уҫса хупмассерен икӗ чӗлхепе вуласа тӑрсассӑн сахалтан та ик хут ытларах ӑс пулать. 18-мӗш лицейре алӑксем ҫинче пӳлӗмсен ячӗсене чӑвашла та, вырӑсла та ҫырнӑ. Математика пӳлӗмӗ, кабинет математики. Ахальтен каламаҫҫӗ, пӗр чӗлхе пӑрӑс, икӗ чӗлхе, икӗ ӑс. Нумай чӗлхе пӗлекенсен тавракурӑмӗ анлӑрах, шухӑшлавӗ кӑткӑсрах пулнине кунта физика, математика, информатика сумӗпе вӗренекен лицейҫӗсем чухлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та республикӑн наци чӗлхине вӗренме май пурри тивӗҫ кӑна мар, пархатар та теҫҫӗ ун усӑлӑхне астивнисем. Наша семья многонациональная. Пирӗн ҫемьере тӗрлӗ халӑх ҫынни пурӑнать. Анне ман Украинӑран, атте вырӑс, хуняма Патӑрьел чӑвашӗ. Хӗрӗм тӗрлӗ конкурссенче чӑвашла сӑвӑсем вуласа ҫӗнтерет. Урӑх чӗлхе пӗлекен ача вӑл, ман шутпа, урӑх халӑхсене мӗнле пур ҫапла йышӑнма ҫӑмӑлрах хӑнӑхать. Шкулта чӑваш чӗлхи вӗрентнишӗн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Пирӗн уроксем интереслӗ пулаҫҫӗ. Ҫуллахи каникулта ялта канатӑп. Асанне-асаттепе, туссемпе чӑвашла калаҫатӑп. Чӑваш чӗлхине пӗлмеллех пек ман шутпа. Вӗсен вӑл историйӗ. Чӑваш Республикинче пурӑннӑ май манса каймалла мар хамӑрӑн чӗлхене. Эпир кам ӑҫтан пулса кайнине пӗлсессӗн ача ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Малалла пурӑнма та ҫӑмӑл пулать ӑна. Пурнӑҫ ҫулне такӑрлатма тӗпренчӗкне ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе кашни ачан ашшӗ-амӑшӗ тӗмсӗлет. Кунта вӗренекенсен вара ҫак туртӑм тата та вӑйлӑрах. Айккинчен сӑнаса тӑрас шухӑш ҫук. Чӗлхене упрас ӗҫе вӗсем вӗрентекенсемпе алла-аллӑн тытӑнса тӑваҫҫӗ. Чӗлхе – халӑхӑн чи пысӑк тупри. Еткерлӗхе юлнӑ мул лавне туртса пыма йыш кирлӗ. Ача, ҫемье, вӗрентекен, патшалӑх пӗр туртара пулсан кӑна вӑл вӑрӑм ҫулсене парӑнтарма пултарӗ. Мӗн ӗлӗкрен каланӑ, ваттисем чӑваш пӗтсессӗн тӗнче пӗтет тесен те. Ҫавӑнпа та чӑваш нихҫан та ан пӗттӗр, чӑваш чӗлхи яланах янратӑр вӑл. Ҫавӑн пекех паян питӗ кӑмӑла кайрӗ мана ачасем хӑйсен ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле тухса ташлани. Ашшӗ-амӑшӗ чӑнах та ачасемшӗн тӑрӑшаҫҫӗ, вӗсем чӑваш культурине вӗрентсе пыраҫҫӗ хӑйсен ачисене, ҫав савӑнтарать. Паллах, эпир ачасемпе чӑвашла килте калаҫатпӑр, ҫавӑнпа та шкулта вӗрентекенсем чӑваш чӗлхине ачасене вӗрентни, чӑваш культурине аталантарса пыни пире вӑл савӑнтарать ашшӗ-амӑшӗсене пулӑшса пырать. Паянхи кун этемлӗх китсем пӗтсе пыратпӑр, пӗтсе пыраҫҫӗ тетпӗр. Тигрсем, тӗрлӗ кӑпшанкӑсем, лӗпӗшсем. Вӗсене упраса хӑварас тесе вот миллионшар тенкӗ, миллионшар доллар тӑкаклаҫҫӗ. А кунта пӑхӑр-ха, халӑхсем пӗтсе пыраҫҫӗ. Чылай ҫул пирки шутламасть. Темле йывӑр саманасем пулнӑ, вӑрҫисем пулнӑ, пире тытса илес шутлӑ халӑхсем те пулнӑ, анчах та эпир сыхланса юлнӑ, эпир упранса юлнӑ, эпир аталанса пынӑ. Тавах ҫакӑн пек учительсем пурришӗн, вӗсем чунне, хӑватне, вӑхӑтне шеллемесӗр ачасемпе ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене хамӑр чӗлхене юратма мар пулсассӑн хисеплеме вӗрентеҫҫӗ ҫакӑ чи пахи тесе шутлатӑп. Енчен те эпир ҫак меле те вӗсенчен туртса илетпӗр пулсассӑн чӑваш чӗлхи урокӗсен сехечӗсене сахаллататпӑр пулсассӑн вӑл питӗ-питӗ пысӑк йӑнӑш пулӗччӗ паянхи кун. Ҫак кунсенче мӑсӑльмансем Навруз байрам уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Навруз сӑмах перси чӗлхинчен ҫӗнӗ кун тесе куҫать. Тӗрӗк халӑхӗсем вара ҫак кунран ҫӗнӗ ҫула шутлама пуҫланӑ. Паян ҫак уява паллӑ туса тӗрлӗ халӑхсем сӗтел тулли апат-ҫимӗҫ хатӗрлеҫҫӗ, тӑванӗсене сӑйлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ кун уявӗнче манӑн ӗҫтеш Дина Кустова пулса курчӗ. Плов, пахлава, халва, пӑшалу. Ҫак ҫимӗҫсене кашниех кӑмӑллать. Тӗрлӗ халӑх, наци ҫыннисем пулин те паян вӗсем уява пӗрле паллӑ тума пухӑннӑ юлташсем, пӗр-пӗрин килӗнчи хӑнасем. Акӑ узбексем долма хатӗрлесе килнӗ. Вӗтетнӗ какая виноград ҫулҫи ҫине хурса ҫавӑрттарса пӗҫереҫҫӗ ӑна. Кашни килекенни плов кӑмӑлларӗ. Тулли турилккесем алран аллан ҫеҫ куҫса пычӗҫ. Эпир яланах ҫамек пӗҫеретпӗр. Эпир на самом эпир пӗҫерсессӗн сӗтел тулли пӗҫерсе тӳнсе кайиччен пӗҫеретпӗр те кайран сӗтел туррине пилӗкми хушшинче ҫисемпӗр. Ҫамек ҫамек хӑнӑхнӑ ӗнтӗ, ҫынна килӗшрӗ ҫавӑн пек апат пӗтни. Килӗшмен пулсан илмеҫҫӗ ҫинче, апла пулсан килӗшнӗ вӗсене питӗ туйма лайӑх. Ҫак кун сӗтел пуян пулсан ҫитес ҫул та ҫаплах тулли кӗрекепе иртсе кайнине пӗлтерет. Улма-ҫырла пылак апат, кукӑль таврашӗ тата ытти те. Ҫак симӗс Ҫимӗҫе мӗнрен тунине е пӗҫернине вара шутлӑ ҫын пӗлет. Ку самани. Ҫакнашкал ҫимӗҫ ӳстерес тесен тулӑ кӗрпине шыв ӑшне ярса хумалла. тӑмалла. Кӑшт тӑрсан вӑл ӳсме пуҫлать. Ҫакнашкал ҫӑра ӳссе кайрӗ пулсан ҫитес ҫулхи тухӑҫ та пысӑк пулать. Кашни халӑх тӑван ҫӗршывӗнчен аякра пурӑнать пулин те хӑйӗн чӗлхине, йӑли-йӗркине упрама, аталантарма тӑрӑшать. Уява килнисем те хӑйӗн юрри-ташшипе тӗлӗнтерме тата йӑлисемпе паллаштарма тӑрӑшрӗҫ. Тӗлӗнмелле музыка хатӗрӗсем мӗнле сас кӑларнине илтме те май пулчӗ кунта. Ҫак музыка хатӗрӗ – долли. Унпа тӗрлӗ уявсенче тата ача ҫуралсан калаҫҫӗ. Тата каччӑ хӗрне ҫемье ҫавӑрма чӗннӗ чух. Тӗрлӗ халӑх тумӗсем те куҫа илӗртеҫҫӗ. Кунта вӗсемпе паллашма, кӑмӑла кайнине вара туянма та май пур. Тум ҫинчи эрешсем хӑйне евӗр историе каласа параҫҫӗ пулсан, ташӑри хусканусем те куракансем патне ташлаканӑн кӑмӑл-туйӑмне илсе ҫитерме тӑрӑшаҫҫӗ. Кун пек нарус текен уява унччен те ирттернӗ. Анчах та ҫакӑн пек ҫӳллӗ шайра кун чухлӗ халӑхпа эпир хамӑр Чӑваш Республикинче пӗрремӗш хут ирттеретпӗр. Навруз байрам уявне виҫӗ кун паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӑна шавлӑ та лайӑх ирттерсе ярсан часах ҫуркунне килет тесе шутланӑ. Ун хыҫҫӑн вара ака-сухана та тухма вӑхӑт. Эрне кӑларӑм Валентина Кустова, Атнер Корсаков. Мӗн-ши вӑл телей тени? Ҫак ыйту хуравне тӗнчери ӑсчахсемпе философсем темиҫе ӗмӗр шыраҫҫӗ. Тепӗр тесен, кашни ҫын телей курма ҫуралать. Пӗри ӑна шыраса тӗнче касса ҫӳрет, тепри вара юнашарах тупать. Камшӑн мӗн вӑл телей тени йӑлтах ҫавӑнтан килет-ҫке. Тӗнчери тӗрлӗ уявсен йышӗнче телей кунӗ те пур иккен. Ӑна шӑпах ҫак эрнере паллӑ турӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансем телее мӗнре кураҫҫӗ-ши? Ҫакна пӗлме эпир пысӑках мар ыйтӑм ирттертӗмӗр. Пӗтӗм тӗнчери телей кунӗ питех те ҫамрӑк уяв. Ӑна 2012-мӗш ҫулта йӗркелесе янӑ. Ҫак шухӑша Азире вырнаҫнӑ пысӑках та мар ҫӗршыв Бутан патшалӑхӗ сӗннипе ҫирӗплетнӗ. Савӑнӑҫпа телее кашни ҫын хӑйне пӗлнӗ пек шырать. Шыраса тупайнисене вара тӳрех уйӑрса илме пулать. Вӗсен сӑн-пичӗ йӑл кулӑпа ҫиҫет. Ман шутпа вӑл телей вӑл хӗвел, хӗвеллӗ ҫанталӑк, урамра анчах мар, килте те. Сывӑ ҫемье, сывӑ ачасем, юратнӑ ӗҫ, ман шутпа вӑл телей. Эпӗ телейлӗ. Нужно проснуться счастливым. Ирхине телейлӗ туйӑмпа вӑранмалла. Эпӗ ытти ҫынсене паян телейлӗ тӑвӑп тесе шухӑшламалла. Вара вӗсем те мана савӑк кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Енчен те ҫын ирхине вӑрансассӑнах вӑл телейлӗ ҫын. Телей ӗнтӗ вӑл сывлӑх, атте-анне, юлташсем, ачасем, мӑшӑр. Чтобы у детей было все хорошо. Ачасен йӑлтах лайӑх пултӑр, килте нимӗн те начарри ан пултӑр. Пурте хавас кӑмӑллӑ пулччӑр, ҫаксем пулсан телей те пулать. Кашни ҫыннӑн телейӗ хӑйне евӗр. Ӑсчахсен тӗпчевӗсем вара телей вӑл пурнӑҫпа тату пулни, пурӑннишӗн савӑнни тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Наци телекуравӗ те телей сунать сире пурне те. Малашне те пӗрле пуласса шанса тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.